Wénten 14 banjar ring Désa Pakraman Buléléng ngamargiang pamelastian sajeroning nyanggra pamargin Rahina Panyepian. Parikrama puniki ngririn pamaiketan ring pamargin karya Panca Wali Krama ring Pura Besakih. Panyiuan krama Désa Pakraman Buléléng ngamiletin pamargin upacara melasti. Pepedan Ida Betara kadulurin saking Pura Désa Adat Pakraman Buléléng ngruruh Pura Segara Buléléng. Krama antuk pikedah ageng mundut dasan sarat wiadin kotak ampilan saking suang-suang pura dadia wiadin panti, sané kasimbulang antuk pralingga wiadin pratima. Pamargin upacara kadulurin antuk makakobog saha kapuputang ring Pura Segara Désa Adat Pakraman Buléléng. Ring galahé mangkin, pamargin pamelastian ngriinin santukan paiketan ring pamargin Panca Wali Krama ring Pura Besakih. Kelian Désa Pakraman Buléléng, I Nyoman Sutrisna nlatarang, awig-awig Désa Adat Pakraman Buléléng maosang, yéning melasti sinarengan sareng pamargin Panca Wali Krama ring Pura Besakih, melasti sané ketahipun kamargiang nemonin purnama kedasa, kamargiang ring sasih kasanga. Daripada Penyepian. Apabila nanti tidak ada odalan ageng, kita kembali lagi pada sasih kedasa. Sehingga apa yang menjadi awig-awig Désa Pakraman Buléléng dan juga apa yang menjadi keputusan PHDI Provinsi Bali, kita patut ataupun laksanakan sesuai dengan instruksi ataupun awig-awig yang ada. Kami bersepakat di 14 banjar adat yang ada di Désa Pakraman Buléléng, yang dulunya ada sarat 70-an, sekarang sudah terdaftar saratnya adalah 83. Pamelastian sané kamargiang ring Désa Pakraman Buléléng salanturipun jagi kalanturang antuk désa-désa sané tiosan, sajeroning nyanggra Panyepian sané sampun sayan nampek. Komang Yuda, Bali TV.